Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan, jujur dan tulus, ibadah murni bagi Tuhan. Ibadah sejati jadikanlah persembahan. Ibadah sejati kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan, jujur dan tulus, ibadah murni bagi Tuhan. Jujur dan tulus, ibadah murni bagi Tuhan. Jujur dan tulus, ibadah murni bagi Tuhan. Pasirsir hita ma dirinta, pungkah hita ma kebaktianta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Gugun ma hata ni Kristus marianan i tongah-tongah nasiam, marasoman gok hapentaron ma nasiam marsiajaran, anjaha marsipaingatan marhitei doding psalm, doding puji-pujian ampa doding partonduyon. Dodingkon nasiam ma Naibata ibagas uhur nasiam maruhur tarima kasih. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata parholong ni atei banggal, tarima kasih pakon puji-pujian ma sombahkonon nami Bamu, halani holong-Mu na tarsulur in. Iain Ham do hanami jolma pardousa gabe anak-Mu ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Tonduy-Mu na pansing in ma mangajari janah manogu-nogu hanami, laho manaksihon goluh na sintong manombah Ham, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pasirsir hita ma dirinta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 80 ayat 1 tambah 7. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Johannes 16 ayat 4b das hubani 15. Seng humbani mungkahni hupatugah in bannima, halani rap ope Ahu pakon hanima. Tapi na laho ma Ahu nuan marayak na marsuruh Ahu, anjaha seng adong age ise hubennima na manungkun Ahu, na laho huja do Ham? Lambin pusok tene uhurnima, halani huhatahon in bannima. Tapi na sintong do na huhatahon on bannima. Ulihnima do in anggo laho Ahu. Ai ambit seng laho Ahu, seng anjai roh Sipangapiti in bannima. Tapi anggo laho Ahu, suruhkononku do Ia bannima. Anggo roh Ia, ajaranni do dunia on pasal dosa, pasal papintoron ampa pasal uhum. Anggo pasal dosa, ai ma na so porsaya sidea Bangku. Anggo pasal papintoron, ai ma na laho Ahu marayak Bapa, gabe seng idahonni be Ahu. Anggo pasal uhum, ai ma na dob hona uhum raja ni dunia on. Boi ope namin sihatahononku bannima, tapi seng tarboan hanima ope ai sonari. Tapi rohkonsi Tonduy hasintongan in, arahkononni do hanima hubagas sagala hasintongan. Ai seng adong humbani dirini sihatahononni, tapi na binogeini ai do hatahononni, anjaha patugahonni do bannima na sihol masa ope. Pasangaponni do Ahu, ai buatonni do na dong Bangku, laho mangambilankon bannima. Haganup na bani Bapa in, na dong Bangku do in, halani ai do ase huhatahon, buatonni do na dong Bangku, laho mangambilankonsi bannima. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Paima itangar hita Ambilan Namadear, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 332, ayat 1 das hubani 2. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Malas uhur nami boi marhasadahon hu Bamu bani partonggoan nami on. Pagoluh Ham ma tonduy nami. Pagoluh Ham ma semangat nami. Ase marhiteihon ni semangat pambalosion nami, lambin talar kuasa-Mu na totap peduli, na totap mansarihon hanami. Ijalo hanami ma Ham, parsahapkon Ham ma hanami. Amen. Hata ni Tuhan na ondos banta bani partonggoanta saborngin on, ai ma na humbani buku Hesekiel, bindu 37, mamungkah humbani ayat 11, das hubani ayat 14. Iontang hanami, ase riap hita mambasa secara responsoria. Hesekiel 37 ayat 11 das hubani 14, sonon ma ihatahon hubanta. Dob ai nini ma hubangku, ale anak ni jolma, ia holi-holi on ginompar ni Israel do in ganup. Tonggor ma, nini sidea, domma masak holi-holi nami, seng dong be pangarapan nami, bois do hanami. Halani ai, manjahai ma ho, anjaha hatahon ma bani sidea, sonon do hata ni Tuhan Jahowa, tonggor ma, ungkaponku do tanoman nima, anjaha paluahonku do hanima humbagas tanoman nima, ale bangsangku, anjaha boanonku do hanima mulak hu tanoh Israel. Jadi, tandaon nima ma, Ahu do Jahowa, anggo huungkap ma tanoman nima, anjaha hupaluar hanima humbagas tanoman nima, ale bangsangku. Anjaha nahkononku do tonduyhu hubagas diri nima, ase manggoluh hanima, anjaha bahenonku do hanima marianan bani tanoh nima. Jadi tandaon nima ma, Ahu do Jahowa, na marsahap ai, anjaha pasoatonku do ai, nini Tuhan Jahowa. Amen. Sonai ma dasni, tarima kasih ma hubanta haganupan. Syalom ma hubani hita haganupan, bapa, inang na maposo, terkhusus anak-anak kami sekolah minggu. Syalom untuk kita semua. Anak-anak sekolah minggu, hari Minggu kita pesta sekolah minggu. Ada makan-makannya nanti. Waduh, semangat ya. Nanti akan ada acaranya sore-sore. Baik. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus. Bani tahun 609 sampai 598 sebelum Masehi, terjadi ma peperangan antara Babilonia pakon Israel. Raja ni Babilonia ataupun Babel na margoran Nebukadnesar, sementara Israel rajani ai ma Joyakim. Akibat daripada peperangan ini, kalah ma bangsa Israel, dan konsekuensi daripada kekalahan ni bangsa Israel, maka mereka terbuang, dijajah, dan mereka dibawa ke Babilonia. Melalui kekalahan ni bangsa Israel, maka boleh kita katakan sebagaimana yang disampaikan dengan firman ini, bangsa Israel mengalami yang namanya kematian nasional. Kematian nasional dari segi bangsa Israel, karena apa? Mereka kehilangan jati dirinya dan mereka mengalami krisis identitas. Jati diri yang menjadi kehilangan, piga-piga poin contohni, tanah mereka yang disebut dengan tanah yang penuh susu dan madu. Itu ditinggalkan dan mereka harus ikut ke Babel. Bait Allah yang mereka banggakan sebagai simbol kehadiran Allah, itu juga sudah diratakan dan mereka juga harus ikut ke Babel. Bahkan raja-raja yang mereka agungkan sebagai raja yang diutus dan dipilih oleh Tuhan, itu juga sudah mengalami kekalahan dan semua harus tunduk dan takluk di bawah kepemimpinan Nebukadnesar ataupun raja-raja Babilonia. Artinya, krisis itu sempurna hubani Israel. Krisis secara identitas, krisis iman, bahkan krisisnya juga sangat-sangat mendalam sehingga mereka merasa pilu. I tongah-tongah ni kondisi krisis yang terjadi, muncul beberapa pertanyaan dan perenungan humbani sidea. Perenungan mereka menyatakan, di manakah janji Tuhan? Apakah Tuhan masih boleh dipercaya? Apakah firman-firman yang begitu luar biasa masih dapat diandalkan? Mereka bertanya dan bertanya. Selain itu juga timbul di dalam benak mereka bahwa kok Tuhan kita, pencipta langit dan bumi, bisa kalah? Dan perenungan yang ketiga, kesetiaan mereka menjadi terombang-ambing sehingga mereka ikut-ikutan menyembah kepada dewa-dewa yang ada di Babilonia. Perenungan hubani hita ganupan, Bapa Inang, ketika mereka bertanya dan selalu menyalahkan Tuhan, justru on ma na gabe perenungan hubani hubanta bani panorang on. Biasanya ketika muncul sesuatu yang namanya masalah, hape marhiteihon ambilan on diajarkan kepada kita, kita mau berefleksi, di mana kekurangan saya? Di mana kelemahan saya? Anggo sidea lang, mereka dan menuntut dan menuntut. Maka songon na disebut kita, kondisi krisis yang mereka alami sangat luar biasa. Ibasa hanami lobei bani ayat 4. Inilah kondisi yang terjadi bani sidea. Dob ai nini ma hubangku, nini Tuhan hubani si Hesekiel, ya. Manjahai ma ho pasal holi-holi on, manjahai, bernubuatlah pasal holi on, pasal tulang-tulang. Mereka sudah disebut bagaikan holi-holi. Hatahon ma bani sidea, ale holi-holi na horah-horah, tangar ma hata ni Jahowa. Itu dia. Ale holi-holi na horah-horah, wahai tulang-tulang yang sudah berserakan. Bangsa Israel yang ada di Babilonia itu digambarkan bagaikan tulang-tulang yang kering. Tapi Tuhan memerintahkan kepada Hesekiel supaya holi-holi na horah-horah dinubuati, diberikan pencerahan, bahasanya seperti itu. Nah, holi-holi na horah, na sihol hatahonon, mereka tidak ada lagi pengharapan. Anggo na i minggu ai Psalmen 1, bagaikan lapa-lapa. Tidak ada lagi pengharapan. Bahkan kalau istilah medis, derita mereka itu adalah penderitaan yang sangat akut. Penderitaan yang sangat luar biasa. Sakit secara fisik, sakit secara jiwa. Artinya identitas mereka memang lang adong be tarida, sehingga mereka betul-betul sudah kehilangan arah. Maka i tongah-tongah ni kehilangan arah bagaikan tulang-tulang yang kering, maka di sinilah muncul firman Tuhan yang menjadi topangan. Topangan na binere ni Tuhan ada beberapa poin untuk meneguhkan dan menguatkan iman percaya mereka. Minimal kita melihat ada tiga poin. Yang pertama, kita bisa melihat bahwa ketika muncul sesuatu masalah, maka songon na isobut ma bani ambilanta on, bahwa idah hita bani ayat 11, ale anak ni jolma, ia holi-holi on ginompar ni Israel do ganup. Jadi yang diutamakan pertama-tama adalah tanggung jawab kepada Hesekiel. Ale anak ni jolma, hai kamu Hesekiel, ini semua adalah umat Tuhan. Artinya hubani hita haganup, Bapa Inang, age na maposo, termasuk juga anak-anak kami sekolah minggu, ketika ada masalah, ada yang sakit, ada yang bergumul, tanggung jawabta semua untuk peduli dan perhatikan untuk itu semua. Jadi tidak cukup kita hanya untuk melihat dan menonton melalui televisi. Ada banyak berita duka yang sering kita lihat. Nah, tapi ini yang menjadi poin yang pertama, ketika persoalan itu yang terjadi, maka rupa-rupanya tanggung jawab yang diutamakan adalah kepada kita secara pribadi, siapa pun orangnya. Jadi yang mau dikatakan adalah, jadilah setiap kita ini, jadilah kepada setiap orang percaya menjadi pewarta yang baik, menjadi pembawa kabar yang berpengharapan, menjadi pembawa optimisme di tengah-tengah rasa pesimisme. Persoalan ini dikembalikan kepada kita. Apakah memang kita mampu menumbuhkan pengharapan, optimisme di tengah-tengah pesimisme na sedang terjadi? Kalaupun ada kritik, tapi bukan hanya kritik, tapi berikan solusi. Kalaupun ada kritik, tapi berikan petunjuk. Nah, sehingga Hesekiel menyampaikan resep bukan hanya khotbah-khotbah yang hanya mewartakan bahwa mujizat itu begitu instan, tapi Hesekiel mau mengatakan bahwa Tuhan itu sebenarnya masih peduli. Jadi sugari bergumul pe ahu, bergumul ham, bahkan bagaikan tulang-tulang yang kering. Nah, rupa-rupanya sai adong do na manonggohon kita. Minimal doa dalam kebersamaan, songon na itonggohon kita setiap saat bani borngin on. Sehingga itulah sering menjadi doa orang percaya, jika terjadi kegelapan, jadikanlah aku sebuah lilin untuk menerangi. Jika ada kelaparan, jadikanlah aku sebutir roti untuk memberikan kekenyangan. Jika ada kehausan, berikanlah kepadaku setetes air untuk melepas dahaga mereka. Itulah sesungguhnya. Jadi, setiap persoalan kita tidak diajar untuk menonton, tapi minimal martonggo manonggohon, minimal itu yang boleh kita lakukan. Yang kedua, ada penugasan. Beritakanlah Injil yang membebaskan. Bahasanya kira-kira seperti itu. Pardiatei hita, songon na isobut bani ayat 12. Nah, ayat 12 bagian B ya. Tonggor ma, ungkaponku do tanoman nima, anjaha paluaronku do hanima humbagas tanoman nima, bagaikan orang yang sudah terkubur. Ungkaponku do tanoman nima, saya akan membuka lubang kuburmu, dan saya akan mengeluarkan kamu dari lubang kuburmu. On ma bagah-bagah ronsi janji ni Tuhan yang harus membebaskan, yang harus merelakan mereka untuk boleh berikutnya dikembalikan kepada tanah yang sudah dijanjikan oleh Tuhan. Artinya, membuka kubur dan membangkitkan itu bukan persoalan murahan. Bukan seperti zaman ini untuk mau diotopsi, tidak. Tapi yang dimaksud adalah Israel yang seharusnya sudah bau busuk, Israel yang sudah tidak diharapkan apa-apa lagi. Tapi Tuhan masih mampu melalui Nabi Hesekiel. Sama seperti yang kita katakan tadi, akibat daripada kekalahan Raja Yoyakim sebagai bangsa, maka Hesekiel sebagai nabi ikut merasakan konsekuensi daripada kesalahannya, ikut merasakan konsekuensi daripada keberdosaannya, sehingga dia juga turut menderita di Babilonia. Dan di sana juga ada ahli-ahli, contohnya si Daniel. Orang-orang yang sangat punya keahlian yang sangat luar biasa. Maka poin ini mau mengingatkan bahwa marilah beritakan firman. Kalau Hesekiel boleh dipakai Tuhan, tontu ham, ahu, semua dipakai Tuhan. Dengan cara yang sangat sederhana sekalipun. Maka inilah yang menjadi poin yang sangat luar biasa, bahwa seberat apapun pergumulan, bahkan domma songon na ibagas tanoman, tapi Tuhan berjanji, bahkan mengatakan harus ada tindakan untuk mengeluarkan daripada perbudakan, untuk mengeluarkan daripada pergumulan, sehingga muncullah yang namanya harapan. Yang ketiga, beritakanlah Tuhan yang menciptakan. Kita lihat bani ayat 14 tene. Nahkononku do tonduyhu hubagas diri nima, ase manggoluh hanima. Wah, saya akan mencurahkan Roh-Ku kepadamu sehingga engkau hidup. Ingatkah kita bagaimana Tuhan menciptakan Adam? Sesudah dibuat dari tanah liat, maka Dia menghembuskan huf, napas kehidupan, maka terjadilah kehidupan yang sangat sempurna. Maka ini juga mau mengingatkan bahwa Tuhan yang menciptakan itu kembali diingatkan. Kalau Tuhan mampu memberikan napas kehidupan, kalau Tuhan mampu memberikan haganup na masa bani goluhta, masa dengan persoalan yang sedikit Tuhan juga tidak akan peduli? Maka bahasa on ma homa na ipaingat hu tongah-tongahta haganup, Bapa Inang, bahwa pembuangan-pembuangan itu menandakan bahwa kita sedang jauh dari Tuhan, tapi Tuhan tidak akan pernah putus kamus. Tuhan tidak pernah terlambat. Tuhan tidak pernah absen untuk mau peduli dengan kita. Dia senantiasa hadir dengan Roh-Nya. Dia senantiasa mau memberehkon hosah kagoluhan. Songon na isobut marhiteihon ni ambilanta on. Artini, justru dari lubang kubur sekalipun Sebelum Tuhan mau memberikan napas kehidupan, artini pembuangan songon na isobut hita, mungkin bani panorang on, COVID-19 menjadikan kita sangat takut. Itu juga sama dengan yang sangat mengkhawatirkan, menjadikan kita sangat terbatas. Tapi justru ijon ma hita semakin sujud untuk melihat dan merasakan bagaimana kepedulian Tuhan hubanta. Ari Minggu on pesta sikola minggu sekaligus parroh ni Tonduy Napansing. Terkadang kita terlalu membara semangatnya. Ketika curahan Roh itu hadir, ketika Roh Kudus itu dinyatakan akan benar-benar hadir, maka orang yang sakit disembuhkan, orang yang lapar dikenyangkan. Image kita sering terjadi seperti itu. Tapi kita melihat di mana peran daripada Roh pada saat ini. Coba kita melihat kekalahan daripada Israel, kekalahan yang sudah di Babilonia. Rupa-rupanya Tuhan membangkitkan semangat melalui Hesekiel supaya mereka boleh dibangkitkan kembali. Artinya bahwa Israel boleh kembali kepada negeri yang mereka cintai, bukan karena keahlian mereka, tapi karena Tuhan memakai raja-raja yang boleh mengatur, yang boleh memberikan pertolongan melalui raja Persia yang namanya pada waktu itu, raja Persia yang kembali mengalahkan Babilonia. Persis songon hita. Indonesia sebenarnya merdeka karena Hiroshima, Nagasaki dibom oleh tentara sekutu, sehingga di situlah kesempatan kita untuk mengikrarkan, sehingga kita melihat sesungguhnya kemerdekaan itu adalah memang sangat-sangat luar biasa, karena itu adalah anugerah. Demikian halnya dengan raja-raja Persia yang membomban ini, yang menghancurkan dengan seluruh Babilonia. Maka di situ mereka memberangkatkan kembali bangsa Israel, karena bombardir yang mereka lakukan itu menjadikan mereka sangat tidak berdaya. Sonai ma hape horja ni Tuhan. Jadi, Tonduy Napansing na marhorja bukan hanya membelah Laut Merah, tapi Tonduy Napansing na marhorja, itulah yang kita harapkan. Bapa inang na maposo age anak-anak sekolah minggu, biarlah Roh Tuhan itu akan bekerja. Mari kita mohon dan mau ikuti dengan perintah Tuhan. Bahkan holi-holi na koring itu juga tidak apa-apa. Semua sangat berharga di hadapan Tuhan. Artinya apa? Pengampunan itu yang sangat luar biasa. Ketika Roh-Nya sudah turun, maka pengampunan itu akan merekonsiliasi kembali. Amin. Martonggo hita. Tarpuji ma tongon Ham, Tuhan, halani bastu do Ham bani haganupan pergumulan ni kehidupan nami. Saud do rencana-Mu hubani bangsa Israel, age pe sompat sidea songon holi-holi na hora, tapi ibaluti Ham, ipapuho Ham, Tuhan mamberehon hosah hagoluhon. Sonai do homa ni hanami. Hanami pe ra do songon holi-holi na horah-horah ketika kami diperhadapkan dengan pergumulan, pergumulan di tongah-tongah ni keluarga, pergumulan marhitehon ni ekonomi, pergumulan masalah pandemi COVID. Biarlah Roh-Mu yang senantiasa menuntun, menguatkan, bahkan mamasu-masu hanami. Anggo saud sura-sura-Mu hubani bangsa Israel, Tonduy-Mu na marhorja, sonai ma homa ni mangelek hanami, marhorja Ham marhitehon ni Tonduy-Mu, ase lambin margogoh hanami mambalosi Ham. Ondos hu Bamu haganup kuria-Mu, tarkhusus niombah nami sikolah minggu. Hari Minggu on marpesta sikolah minggu ma sidea dalam rangka ulang tahun sekolah minggu yang ke-53. Pasu-pasu Ham pengurus, guru-guru sekolah minggu yang senantiasa berpikir untuk selalu berinovasi dalam hal pelayanan sadokah pandemi COVID on tarkhususni. Sonai age na matoras ni sikolah minggu, orang tua. Pasu-pasu Ham bani haganupan tanggung jawab, ase boi ipagodang-godang hanami niombah nami. Sonai homa Tuhan ronsi bani haganup kuria-Mu. Ungkapkon Ham labah ni pasu-pasu-Mu, pasu-pasu na madear, pasu-pasu hasehaton, pasu-pasu pansarian, ase lambin ungkap ma tongon horja nami marhitehon ni pasu-pasu-Mu. Sonai homa age hubani na marmalas ni uhur, goki Ham, sempurnahon Ham malas ni uhur ni sidea. Terkhusus homa hasoman nami na ibagas terpapar marhitehon ni pandemi COVID on, na adong na i resort Kalimantan Tengah on. Tuhan memulihkan semangat, Tuhan mambere gogoh, Tuhan ma na mamasu-masu hasehaton hubani sidea. Sonai homa hubani orang tua nami na ibagas perawatan ope nuan. Bapa Sintua J.P. Damanik, Bapa Sintua J. Sinaga, Ompung Samuel, Ompung Jonara boru, Ompung Deden, kawahkon Ham haganup sidea. Bani proses perawatan ni sidea, bani na masa-masa tua ni sidea. Ham ma na marsoran marhiteihon ni Tonduy-Mu, ase margogoh sidea mandompakkon haganupan dinamika ni kehidupan on. Holong Ham Tuhan, sonai age bani haganupan persiapan-persiapan na binahen ni pengurus ronsi guru-guru sekolah minggu. Ibotoh hanami terbatas do bani panorang on, tapi sonon ma na tarbahen hanami menyambut pesta sekaligus menyambut bani parroh ni Tonduy-Mu, ase lambin sorap ma Ham, janah lambin margogoh ma hanami mambalosi Ham. On ma tonggo nami, na pinandos nami bagas Jesus Tuhan na mangkopkop hanami. Amen. Mandoding ma hita Haleluya nomor 86, ayat 1 tambah 3, sanggah mandoding patumpu hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta. Ham Tuhan Naibata, panompa janah harohan ni haganup. Tarima kasih ma bani panumpakion-Mu hubannami das hubani panorang on. Sonari patumpu hanami do galangannami hu Bamu, na gabe hataridahan ni tarima kasihnami Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pararatkon harajaon-Mu i dunia on. Sai paingat Ham ma hanami bani tanggung jawabnami, tarlobih i kuria-Mu, na gabe hasaksian ni haporsayaonnami hu Bamu. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan ampa tonggonami on. Amen. Riap ma hita martonggo marhiteihon ni tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Syalom ma banta haganupan. Syalom, selamat memasuki Minggu Pentakosta. Horas ma hubanta haganupan.